أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي مكن لنا الأرض وجعل فيها معايش، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وهو من قريش. فمن أحب الله عاش، ومن مال إلى الدنيا طاش، والأحمق يغدو ويروح في لاش، والعاقل عن ذنوبه فتاش. فمن آمن بالله مأواه الجنة يعيش، والذين كفروا لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش، ويوم القيامة أن لهم التناوش. اللهم آمنا كما آمنت غيرنا وقلت لإلاف قريش. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، watukufu mes frères et sœurs, tsirenge decision yeukana ni do tafsiri ze mukaddima mndu yako utende hamba omandoni he sharabu makalima ya sharabu yako hamba mukaddima. Yani mukaddima dizendongo mndu atendewa hahimidia Mungu, haswalia mtume, haswifu Mungu, di makalima mndu yako utendeza ya mndu yako utende tsiyarongowa ya nuyo hamba mukaddima. Diala makalima ya mwando. Aizo tsirenge decision kana ngebidio ni do tafsiri e makalima yanu ngere njio gharimwa e darasa. Wakandu wenji ngoishiao makalima manda yanu ngariyambao. Masala ni ngoishiao alhamdulillah ansha'a wa barra wa khalaqa alma wa thara kwatsuwe lewe manao. Wakataru ngoishiao alhamdulillah yakhdu'a li qudratihi man ya'bud wal 'azamati yakhsha man yasjud. Ngabaidunga nao dali kwatsuwe lewe manabal. Ngabaidunga nao re, ngabaidunga nao be, ngabaidunga na izo rongoza dini zinu yani makalima mema matukufu ya kutende yandisiwa nge darasa yandisa. Aizo tsirengeye disizo hiyo kana ngebidio ndo tafsire makalima yao besho akena urenga wakati mwinji besho angeje urenga dakika ndarone haukayo toujours iyo nde darasa ya makalima hamanda yanu iyo muhimu mreishie tafsiri hayo. Aizo tsirenge disizo hiyo ikanga nyabubu watukufu ngamjo ubeza ya hanyu ikamsanganyi tayari ngamjoni juliza ukana deja msanganyi tayari ili rejonjia rishilie ze habari ikaunga johandisa vanabasa bo watukufu wa kheri wa imani. Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri, Mwenyezi Mungu yarinike eze bahati njema. Amjoni samihi arimwa mna segondi mtiti wanu je iye connexion watukufu mjihundra o Facebook ngamjoni samihi emananga mshanje iye connexion na ngamjuni samihi harimu mna dakika banu emananga mshanje iyo connexion tikanzanishaje connexion ya Facebook esheleye bu watukufu mratu joshanga yamba bofundi sabeg au kana tikautaha ni shanje e connexion ya baba sari shanje ila connexion ya Facebook ngamjuri juliza ikasendongo sebo ikazendongo zandisa henda ili rejonji ya honziani ili rendeleye ili randise ze habari abasa ngari mlinda woni mrinike confirmation kabofundi sebo ikaisangendao ikaze sauti ngejao ye volume ili johandisa watina ukarirenge wakati mwinji. Bismillahirrahmanirrahim. Watukufu ya baba sangari mwishilia woni watukufu wa kheri wa imani rahantu na ze commentaire zevira wala ntuona jemu zevira ya baba sa amfikiri ya mpakani midzemna 1 minute ili nangalie ikayaye connexion c'est bon ikaisa ireje normali au rahake jareje normal nidanyi mjoni juliza banu bo watukufu wa kheri wa imani ngamjoni juliza banu ikase bon auti c'est bon ya baba sa yestu ngende mloni banu watukufu wa kheri nganyina yezamu amdazo mbabititi ili niwone ikase bon ikaila connexion isangenda ondrongo ishia ondro watukufu hamade namne kawo ngarjo handi saba sayinu ntuona ze komanteri ze vira wala ntuona ze jemu ze vira
shanga mfikiria mbeseye wandongo ishiao mfikiria bese wandongo aonao mfikiri beseye ye darasa ngendao bese wumna mushkila mtiti ikao ngujo resolveha emananga mono ye wandongo njenjezao ranyimlo Facebook ranyimlo imo ranyimlo WhatsApp alhamdulillah narinji honziani bismillahir rahmanir rahim imana zendongo zalewo ngizo très important ngizo urgent haina mriazishi eka uislamu wa kweli nganza ushie zendongo zino eka uislamu wa kweli ekawe mwanadamu wazalwa islamu nganzo zendongo zino uzishie tena uweze uzipartage haraka haina mwanadamu udai au wambo au amini ukayisilamu za kweli basi ngebidio ya isheze ndongorojoka uzambazino abasa ngebidio isheze ndongozino watsina ila dua ikao ngejo huja buhari yabo au mwisizoni iyo karnaudi waza ye dua ya jana ikao ya utimizia zila sura mfu zoni ya hedua ila ibala mrufanyaje iyo ngarjo yamba au mwisizoni renda yabo inshallah taala shau muhimu aina mru na beze ya tie century ya beze ya jiprogramme ya beze tayari ilir jojusa yevoli bwatukufu tsambanga nza urudo tafsiri ya la makalima ya he mukaddima ngera njo harmwe darasa da la makalima ya mrandisa ya shukurie ya himidie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mjoni samihi tena nridina ngaleban tena hau regle toujours banunga mongalio connection ilize commentaires jojua zido vira ilize commentaires jojua zido vira shelem tujo shangaya banunga mlekezo mbabititi juri samihi mana banungari rekebishao emana toujours rahaye connexion nga mononge nda wandongo shilia sharahaze commentaire ntuzo na zevira beseinga mjuri juliza mna formation yabo nyondo kaundo mdungao darasa ngamjo ufanya muhimu wake mndu yabo ya juliza besho minsuo na ze commentaire wala nsuo na mbarongo shakabati tabo monoye montaya ho wandongo njezao yabo beseye wandongo ishia wandondondro alhamdulillah ngarjunji yabasa randise bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabi alayhi salatu wassalam watukufu ramba nganzao rehimidie Mungu ritafsiri la mukaddima amando vitfe besho za minuti zende mbabi haukana yumna waswasi wa he connexion bonto wonaze emuzibira wonto wonaze commentaire zibirao alhamdulillah alladhi makkana lana al-ardha wa ja'ala fiha ma'aish ngarihimidi yao Mwenyezi Mungu ikao ndo yarilekezize ardhinu yarilekezize maisha hatu rienshio ugharimwa ya ardhinu alhamdulillah alladhi makkana lana al-ardha wa ja'ala fiha ma'aish والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وهو من قريش ngaritsahawo ze salamu ne ze amani zendeleye ekayiri wake zumbe mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ikawo halawa ugharimwa ye Quraysh wassalatu wassalamu ala nabiy Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa huwa min Quraysh man ahabba Allah ash haina mrikawo yehanza Mungu bahiye uyenshi za kweli au keroho hahe nguye huiti ya utulivu haiti ya tranquilite ikangwa mzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa mamala ila dunya tosh haina mrubo kwe roho hahe itosalitiwane dunia yehanze dunia hako basi akili ya hiyo totawa roho yake ka tranquili wala yeka uno tranquilite wa roho ya hahe hauka hadiwaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa mamala ila dunya tosh wal ahmaqu يغدو ويروح في لاش والأحمق نولم جينغا ikawo katina hajaneza Mungu hagafilika ne dunia yinu basi weto mwona hapabaiha hunu na hunu wala anqilu an dhunubihi fatash shamru lonakili ya amini ulonakili ya kweli basi ya ujuangalie madhambi hahe hajitunda undokabala mwanadamu ngena makosa habezata hasamaha uha Mwenyezi Mungu wala aqilu an dhunubihi fatash haina mrikaunge na akili ya kweli ya ushinde hajitundu hajangalia ya la madhambi yake hata hasama uha Mwenyezi Mungu shamjinga weyiwona ukakati na madhambi yewona kakati na hatari aizo watukufu karna ushinde rodo tafsiri mukaddima pia shando to tafsiri mbabititi iliri njo harimwaze habari kaunga juza ndisa o wakati unda basa watukufu ya babasa ngamjo mjomni sami arimumna yuni minuiti mna yun sekondi ili nilatse ye connexion ndiditsena ni rejeze ulawana nena mnikawo mtushinda naona ikaba nunga mwishia onroze habari au kamtuzishiandro dotokana mtushinda na ondamba communication au kananga mono ye monta ya hoandro nawe darasa ngeja mtushinda naona message ibirao
wala mtushindana wona GM itoka uyonzi ili na confirme ukana zendrongo sebo au tisebo yabondo mahali kao ngabo omushkila mbabititi mbuka tushinda ya ndisa ila temu ya njo harmazi la habari kao ngizo très important kama mwanadamu uislamu uzishie usiku wale wunu aizo ya baba sabu watukufu ngamjuni samihi bismillahirrahmanirrahim watukufu kaungwa wa YouTube ngamono ze commentaires za hanyu ngazijao alhamdulillah wanayasimlio YouTube ngamono ze commentaires za hanyu ya baba saibidina ngaliye hunu ekaya ngamwishi yao ekaza commentaire nyinyi ngamonao kabati mushkila muhimu ndani aizo ngarjo hendelea abasainu bismillah na confirme ukana sebo au tisebo yabondo mahali kao ngabo omushkila mbabititi na bismillah sibwa hunu tsiwono ze commentaire ngazendao nyinyi ngamonao shame ntuona kabati mushkila omuhimu de darasa kanga mwishia mashallah ngamono ze habari tazinu banu mashallah aba basana rinjie honzi yani rivezera ndisa zilandronge kao ngaranzao rivezere zambe usukwalewe kao islamu ubeze uzishilie bismillah ngamono wano ambasebo ngamono zendrongo ngazendao mashallah manatsikana harara tsikana wasiwasi ze habari ndekeliyo ngamjodori samihi bwa tukufu ngamjodori samihi shele bainu wasiwasi yakaya mna mushkila yakahanza ili ni keswiri ukana ze habari ngazendao nijue ukana ze habari kabati atamba mushkila itoka yonzi bismillah abasanga renjiao honziani rendele na bismillahirrahmanirrahim watukufu wa imani ngasina nrongondaru nanzao rizishie wakati unu ikawa islamu uwa kweli rahane jawasuli ila duwa ila nrongonda ruzini ikaunde zabalia yetemu sonsipia ngamwandiso ya mwando ikanga nyabo Mwenyezi Mungu namnikeneza khair na baraka haina tsuwa hiya partage uipartage neduwa ni hombele yao lewo Mwenyezi Mungu najailie ye jazinu mbije zitsuhunde ye zenje majezi rjoka uzamba ziuhunde zihunro wana hena mna ujoki partage video ya leo yinu mnguna hifadhi baho wanaho ya hifadhi meshaho neze fami neze jamaa ngamina nrongondraru nanzao rizishie ndondondo trois choses ikawa ngamjoni samihi rangu maudu edarasa ngejedoka 20h zabarindi ilirezia abo maharibi shabana basa karna ujua ridwandi sa 20h au ka ngaranzori programe wandu wafungue aizo ngabwa jotimizile weye sita ngabwa jotimizi maudu badi walekawo wa paranti uzinji wao kartujua ngwajuliba ngwajutimizi ndini ezahe madama leo ye sita wandu walo faransa owenji wandu ngwajutimizile weye sita yaborangu maudu edarasa ngejoka 20h ilirizie ava yabo maharibi yani maharibi yaje rizie ilirendera swali e magharibi aba heda rasa a partir ya 2000 kainado kaya bo maharibi huenda bulaisha au kayino madama dezetu shangarjo change idoka 20h huenda bo maharibi rizie yezendrongonda runanzao ni zambe numero 1 mwanamshe wa HR darasa ikaw besemono publication ya Facebook mwanamshe wa HR darasa ngamina 3 jours banu hanibesheya audio uko izo tsi audio ndo jwantie ngamwelewao yesu yasonye mrasangwelewa hanibesheya audio ya ukana bofundi mi mwanamshe wa HR darasa ni udunge darasa haina usiku miuka ya one direct mwanama mwanashe wangu mwanamtiti mwanashe wangu mtiti harengwa otage harengwa ni mabandi kartsumona harengwa o mahalaliyo kawajabira muda tena hardani besheya audio ya satena bofu na mnitole Fatiha ni wandu wa HR darasa ezajirindi amba wala mwanama ya rengwa moto mtiti wanwemva na moto mwanamshi wanwemva harengwa komori yani lumasi wani komori o wamrenga bofundi wende wamviole la hawla wala quwwata illa billah yabontsina usubuti neleze ezajiri pia haustehi o binadamu haustehi ze fami ndajo subuti njenkensi banu neleze sheitendo enamna yafanyiwa yetsindongo mruja banu aja kensi yambe ndongo jiso ndajo subuti sheitendo enamna yafanyiliwa ndajo subuti
wala nja josubuti ni hunre furso au ni hunre mvu au ni hunre jirma ya usubuti na bendrongo mbili harimwaze ndongo yafanyiwazo yabo besehena mndu asahelewa hatwari ya hesha itendo yabo haina mzima banu hasahayelewa ukana itendwa shatumba mpaka aizo ibanda yabo wala mwanamsha njuliza tena ukabofundi ze habari wala moto aparisiwa haviolewa abasayino ngubewa hola pitali onru waoneka havuko ukajavuka akena mnaliyo kaitsinyango abo mwanamshwatu woyi wa darasa wenge Faransa shilemrele mwanamshwatu woyi wenge Faransa wa darasa shazelo ngonga zijiro Komori ude mwananya mwanashewa sa sœur petite sœur zinonga zijiro Komori ngujulizwa no dahoni ze habari direct bofubeza eza jirindi hasa parisi wa shandu kwa tujwe nguvuko katuvuka babaliwa onukwambia uhafola kwa jafa zahomu mungu ndo lapitale ndi angaliwa inamna yafanyiwa ze akti nezitendwa zilo dajibu fundi aizo baada kabajabira muda hardi tena nibeshaze audio tena fundi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dizo mngwanza obo fundi ndezi ya hahe kafali jiri msiba eza jirindi abola mwanashi wangu ola mwana afariki bofundi shetendo afanyiwa sho zindongozi kanziro besebala hatofiyo bahanu bala besebala hobali wande zemfia za mwisonde za kaulawa shetendo awisho bofundi ola motoha sahafariki iyonde ya mwando aukatsamba mina ndongonraro iyonde ya mwando na nzawo nimwambie ni ukana ekawa Islamu wewe unishiliao sababu na troshos premier chose ndiyo baada zindungu za jiri mitsidaza hanambia tsidaza sha hojuhale obotasi za ndiso biblia zila ndongo siwanoze page za Facebook nize page za ndiso biblia ola mna moto bo ya hafa ngabu moto ya viole wajau ya nemva ya hafa ya latif alafu tsirni tsono bof ngabo na moto tena wa 6 ans tena ya viole shaka jafange martut wa 6 ans tena moto mwana mshi samba nketiza udaza ikakwelisi Uislamu zinungizo za bezani juhe ni bezeneleze hatwari rahane jaja zenrongo mbili na nzoneleze abo kaitia udaza kaitia ulala kaitia mza ngiyo umru beza tapilie ni bezeneleze wa umma obahanu rawaswili ukanga sarma danger gasarma hatwar danger tijuhale uti hundu tena rmaze rezunga tsungota na wasatse na wasiza vanu zinu zingwendelia ngazendelia uzindongo zinu zirenge mvunga zendao siza na nweva ngurengwa moto wa siza na moto wa nweva ngurengwa wanaume waoneka wala sange mndo mzazi wa kamili wa mrenge wende wafanyi tobiambi la hawla wala quwwata illa billah hata mndu yafe harimwansi wonramba Uislamu no ngabidori zambe watukufu wa khairi veza upartage makalima njuka uyamba basaranzi rani janjo harmwezi ndrongo mbili njuka uzamba veza upartage video yinu iwaswili wa ummati utambe ukabofu sho wazifanya wao kwa duishi la darasa ngozi julondao utamfera ngozi julondao eza hui partage ufanye miso yao ino tsindrongo ya mzaha intsindrongo ya betiz intsindrongo ya mzaha intsindrongo ya betiz inuketia mzaha wala ketia betiz watoto wa 4 mndu ya viole wa moto wa 4 ngamweshelea unyumeni banu moto wa 4 moto ya kauti ya kushu ya tolwe kushu ya menyewa ngamweshelea unyumeni banu nsuvumbu wa wala na wenji ngamweshelea na watoto na wenji shale wino mwanamsha wa darasa udungwe darasa ya hundwa ni msiba manuo sidaza jana amtungo mtasubira na courage
shati jobo tatsunduza rezo sosose rongosa zijaya pia tishatsena na wasatse na wasiza izo rahane janji harmwa ye nukto ya vili awe nukto araru amonzoni mwambie ni ndongobu wa Komori watukufu eni mwambie nindi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu إذا مشى مع الصحابة ورأى طفلا صغيرا إكا عمر بن الخطاب صحابة متكفوا لنا إيمان وجولة مرمو هدونغا نما الصحابة وتكف هدونغا نا أبو بكر الصديق هدونغا نا عمر بن الخطاب هدونغا نا عثمان بن عفان هدونغا نا علي نما الصحابة وتكف وكو هينا دوا جو بمقبول بس كدونغا نا ونغو انداو هاونمنا mwanamtiti yatubalighi Umar ikaha wonomna mwanamtiti yatubalighi akili mwanamtiti rasaka ndiso la waregle za mtumama au mtu baba rasaka jandiso rohamba hindu tsaila mndume na mndumsha kajabalighi akili mna mwanamtiti 5 ans 16 ans 10 ans 9 ans mwanamtiti moto basi Umar yeuranze maswahaba pia harambio Allahu akbar Umar yeurambiyo yufanya yeurambiyo hende hanongoneye motola hamba salillaha an yansurana rombeye Mungu yarinike ushinzi yahifadhie makane Madina itsangamie itsinjie itsizube baya rombele Mungu bomwana horendera wanile dini rishinde makafiri shariti shindwa taajaba sahaba ima sahaba waunu majabu ima sahaba wastaajabu ima sahaba waunu bizari wamba ya amira almu'minin ya Umar ima sahaba waenshi wana mtume walona imani wajua haina zofanya na Ngotsori rants wende wambie mna mwana mtete eni sarazivira bahanongotsona mna mwana wasiza na witana neva honda ba rombele dua yesi masahaba watukufuru laban Umar amba ya haulai مش Umar zama amba ya haulai inna haulai al-atfal lam yablughu al-hulum wa lam yajri alayhim al-qalam أما نحن فبلغنا الحلم وجرى علينا القلم الله أكبر الله أكبر عمر بن الخطاب نغوامبيو ولما الصحابة وتكوف يوكانا يا هؤلاء نمشيبوا ما الصحابة وتكوف إن هؤلاء الأطفال ونزوانا لزنفالا لزنفا ونزوانا wala rakwa jabalighi rakwa twanzishwa madhambi au karaka jabalighi na mtumene hamba walghulam hata yablugh mna mwana mtitira saka balighi weyekanzishi wa dhambi katina dhambi alghulam hata yablugh Umaramba basi wala rakwa jabalighi akili rasa kwa wasili daraja za ubalighi akili wala rasa kwa sanzishwa madhambi walam yajri alayhi kwa twanzishi wa madhambi au karahango wanaziwa na watiti amma nahnu shasisi masahaba ngamronao balaghna alhulum ambar sanga sina zakili za hatu ribaligh wajara alaina alqalam amba dejar sangaranzi shoze mbirifanya urambiranja no wala haini dua wajombe bala makbul wakala kwa tina madhambi haina dua wajombe bala makbul خينا وجور بيلي يا بلا مقبول إكوا بلا أمتي ونو مقبول الله أكبر يا عمر الله أكبر إكوا أنا ولا ورم بيلي يا دو سيسي أمتي يا أبو مدينة نغسي ترانكيل إكوا ورم بيلا نجيما يو خير ورم بيلي يا أمبي يا أبو ريريك يا أبو ريريك يا أبو سفيني بس وانا ولا نجبيديو هني وقتي رندورا واني لديني ردوا ويميسا ورم بيلا دوا rewa wonari warombele dua umardizo yakufanya basibo wa Komori watukufu sababu na ndongondar ekawe muislam unishiliao ngoishio ibeshema nani waishe message basi wallahi alazim
wanaziwa na watiti wano wa viole wao ze pedofil ne ze pedofil za hitswahishi wanaziwa na watiti wano wa viole wao waulwa wao wamenye wao basi ezililo za hao ne madanzi ya hao ne ze dulweri za hao ngazangamizawo ye Komor ngamrepete nro mwishiye Umar ibn al-Khattab ngamrepete nro wa Komori mwishiye nro ekawe muislamu yevidewo yini wasilishe haina mahala ujo ushinda wanaziwa na wano ngamuonao Betiz ngamuonao mzahabu wa Komor ngamuonao Hamainu Mafiti ukamwana fulani wanaziwa na wana yezililo wazililao bo wa viole wao zedulweri waziwonao bo wa viole wao zeduwa za hao beshwa kajao mbele ya mrudu wambi basi zangamizao ye Komor ngazi sisao ntsini ye Komor ngazangamizao ye Komor yentsike na ujua iheye jua lakini ula warmatab ikuwa naziwa na wanu kumjazia za tabia mbizinu ikuwa naziwa na wadu za tabia mbizinu kama jaundi hashawiri na solution wanduna watsahemote rishiwi na jana zoto menyea na mrenge kurwa mwenjo harimwale dzaha loto menyea na mrenge mwenje hobarini woto menyea na mbuwe mashirika na asosiasio na waje edi na misaada sitoka maskini na ufukara na tabu na dulwe ikakarjaranti ze violence za huwa na ziwa na wan haukawa nuzeduwa za hao zoenda direct wanukwa tina madhambi zeduwa za hao zo direct zedulweri za hao ze mbingu zo utramble inna samawati sabah inna samawati sabah zembingu zomfukare zo utramble he sauti ya mna mwana timwambia nizo zentuzavira ukamtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qama min al-layli fazi'an ajuhe masihu hauhara na urindinda mndu mshamuzisa eza jirindi timwambia nizo zentuzavira mtume hamba ingo ishoka wonde mwana Hussein حفيد النبي صلى الله عليه وسلم يبكي فوقف النبي فزعا ببكاء طفل بكاء طفل mtume haishamna mwanamtiti ulilo mtumaju he masihu hava yazengo haroha duha jirani de mwane mjuhu mtume ende ngure mu mlango yambiye mjuhu Fatima de mwana juhu urede ya Rasulullah zajirinde masihu yanu 2h du matin e mwanangu lilo harende Allahu akbar mwanangu lilo anatini astabiatini vafu na mwishe mtume mwanahe amwambia Rasulullah yede namna mwanangu lilo kama mushkila mtume hamba askiti al-Husaina fa inna bukaahu yu'dhini angalia ujue zimtabisha waya lilao bezililo zahahe zohuntabisha zililo zahe ngazintabishao Allahu akbar uwamna mwana ya lila basi mtume hajue namna zambingu ziko ukaya timwambia ni ka Umar bin Khattab habiribaha na parsa mzaze ya bahara mwana wale mwanahe mwanamtiti mwanangu lilo Umaramba askiti mwangalia daze Umararde ngureja parsa ngulilo askiti mwangalia harande ya daze Umarabi turaze mfamba bi isatil utimzaze mwema mwanangu lilo kutina hajinai yewe mzazeje subhanallah lazim izo uwomana ya lila zembingunga zitrambleo zembingunga zishanga yao malaika ngo uzisa harende imagine yezililo za hoa na ziwana wa 6 ans na 4 ans na 9 ans
waviole wao wafanyi wao tabia wako hata mdu hazika jajo subuti ya zifanya afanyi wazo. Imagine watoto warengo wao wafanyili wao ze tabia mbi ruso ni rodi ngo la hawla la quwwata illa billah ngwatu viole wa handrongo ngwa viole wao haina kalite watoto ngwa viole wao danger haina kalite ngwatu ngo tsambalia na muimagine zililo za ho wandoa na muimagine zililo za ho wana wao wakati wana wao wajuse sauti rabbi inni madhlumun fantasir rabbi inni madhlumun fantasir. Mwenyezi Mungu mtukufu tidhulumiwa mimna mwana shtendwa shi yetirende yetiwando rabbi inni madhlum wakatwana ziwana wa wajusao yemato ya dulori na hanywa ya tabu na ziwongoza tabu wambie Mwenyezi Mungu ya rabbi inni madhlum wakati dhulumiwa yetirende wa da'watu al-madhlum na dua ya mru ya dhulumiwa yotenda directo mbinguni besho kafiri. Imagine wanaziwa na Waislamu watukufu wa khair ilini njio harimwe parti ya vili ukatsamba mina ndrongonda mina 3 choses uzishie kawe Islamu wa kweli ubeze ujulizo wandu ekawe Islamu wa kweli ubeze haraka uishilie ze habari umkana baraka hautimizie nuktoin nsuo na za GM shabese nyinga mwanao wamtia za GM garnikawe mwanamsho hatuoi courage wa erdaras courage ya matsozi au kama tsozi yo rahma kwa wakati mtume sallallahu alayhi wasallam yafiwa ni mwanahahe Ibrahim na mwana mtiti yakawhamwa mtume hamzingara matsozi ya shindi mtume sallallahu alayhi wasallam matsozi ya shuku masahaba wa ya Rasulullah alam tanhana anil buka ekujari haraza ekamrafiwa yatsidolila mratsilile bumtume tudamba yo haram faqala an-nabi sallam mtume sallallahu alayhi wasallam hamba inna al-ayna la tadma ruha matos al-ayn la tadma yoti kufuru wala tmaasi ikawundwani msiba hufiwa inna al-ayna la tadma yematso lazima ya rohe matos yo rahma yonesa kawe mrulo na yurumbi horohoni inna al-ayna la tadma wa inna al-qalba la yahzan hambe roho yukana huzuni na susi lazima si wanadamu walakin la naqulu illa ma yurdi Allah hamba karina hamba ndungu itotsindizo Mwenyezi Mungu yalo radhinizo izo rujo hamba dezijo kutongeza dizo Mungu yalo radhinizo. Abu Jahali haviri hateshi ya mtume kajajua ka mwanati wa mzima wizi mhundu leo ema udundo Abu Jahali haviri ngutesha yo mtume bo yafiwa ni mna mwana asimte hatu kasijua mwanati wa mtu mmoja lewe de unu meso kusijua de ovi watukufu Abu Jahali haviri amteshea mwambia laqad ibtar hamwambia abtar ama bas ifamia hisabu Muhammad wanoa huwa fukasimu Abdullah na wao na zana waf hatamtiti tena hardi afu tena kutona boko we lagini guteshe mtume ribala lagini bo yafiwa ne mwana nisomteshe bane mwana ranza feje la hawla la quwwata illa billah
yede namnema munafiqina wako ukaya ikawisha mwana hebani hao haundwa nimbi wokwa renge ukamwanatsi wa mzima ukasikitike roho shawandi sohamba mranso wana ngwazungulia mranso wana endo bya johanze mwana heya violewa dovya johanze wone mwananya ya violewa almunafiqun yinuwa yandi saranzo katabu jali wawona mundu hakundwa ni mbijezi kwa sikiti ya zero watsanganya wadzima one so binadamu one so islam shauhandi so babu hana batani anaziwa hunde nazijau wandi so babu na batani wana mwaranti ngwazungulia ngwa agenda ekazi uhundu wewe zamba ekazi uhundu wewe hujo zamba hujo jibiwa mruya kwa mbiyezo ike mwanaho zimhundu mria hwambie ukahuranse mwanangu jendo mria hwambie uka ujizi uhunda mria hwambie ukaiba no wana mwaransi udojibiwa mwana wasiza endo be ulo nafikira uka mwana wasiza ngujukenda vyolewa boyendo ala ulie imkokoa endo biye ujuka mwana neva ngondo ya vyolewa boyendo ala ulie ye mwananya zanyumba za zingara nanga mjua uko masiwani kamjua uka mwenye mbabaki ngomrajo langeja ototongo ndo warenda chidebe ujuo yarengo yende yabe kwa mahala yende afanyulwa itendwa na tabia kavatsa jotamani tukadojibwa nambi za unda mwananyo utijibwe nambi za unda mwananyo tukajibiwa mtume hazamba la tudhhiri shamatata fi akhika utijibiwa nambi za honda mwananyoho fayuafihi Allahu wa yabtalika Mungu atijomnika njema hamtohari mwazetabu haunika mtihani mziro rahanaye ya zamba mtume Muhammad la tudhhiri shamatata fi akhika utionese ujibewa nambi za para mtumanyaho Mungu asijamva khairi au vamtihani wewe fayuafihi Allahu wa yabtalika Mungu atijumnika khairi hamtohar mumtihani huo hajounika mtihani mbole plus que lui watkuf au tsahani timizie puwe yinu raza minuiti ze jenda au kanga tsambanga mina puwe ndaru ili ninjarumwe puwe ya vili ne yararu ngamwanzoni wonese hele dzina la he presida wa he erdaras hele dzina la he presida wa erdaras hele dzina la ho wadzadze wa he erdaras hele dzina la ho wadzadze wa he erdaras hele dzina la ho wanashohatu wa he erdaras riambie mwana mshohatu woi ya hundro nezendrongo zinu emwananya ya viole wa Komor nwemva ya fariki ramwambie ukana ye hamulo niyo ne famia hanyu zondeze hamurlo nizo basi wadzimananyi heze roho ho binadamu ho usilamu eza hundra imwana hanyu zijojwa ziri hundre watu au zihundre mrundasi eza hundre mwana hanyu zihundu wenji wa satena ngamwisha watalewo yinu tena mwishi ukamna mwana wasiza tena ya violewa zihundu mrwaji ava ya 2 mois zihundu mrwaji ava ya 3 mois zihundu wandwaji na wandwaji warengwao hatobia mbihamandizi aizo hautsahani timize poinu ngamwanzo sonsi pia ronese ya solidarite ya hatu na ubinadamu na usilamu yahe mwana mshewei parmi yahe erdarasa ikawo ngamjuo ko bahanu yali yongena ham amjuo kamzadzahe ngena ham ngamjuo kaze famingizo na ham bo waparo wajihunda ufaransa wambilo kana mwana shewaho hasaharengwa mwana shewaho
kartujo yabewa mwana shewaho asaparisi haviolewa afanyiwa itendo ashiziro wala moto sahafu amjoka situation ngio traumatisé amjoka se traumatisé situation da ila rambo traumatisé obhanu walio amjoka ngo traumatisé kwa jazitamani kwa jazombe kwa jajibiwa aizo ngaranza uronese solidarite hatunda sinawe mwanamshika ungawe parmi ya ho wandu wa darasa wa hundu neshe tendwa shin ondrika undu wafanya weze tendwa zini Mwenyezi Mungu nde ujuo izo ya juu wafanyilia Mwenyezi Mungu nde ujuo izo ya bidi ya wafanyilia owanruwanu ya wahaweze fikira ya wahaweze fikirambi ya watoweze fikirambi wazifanya wanaziwana wana ya rabbal alamin haina mrika ungu violo wanaziwana watitiwana ye Mwenyezi Mungu tinazikushindao haukaye viole zinunga zangamizao yensi ya hatu ngazangamizao zefami ngazangamizo binadamu ngazisijinio yensi ngesonsini yensi ngangamiyao yensi kena ujwa iheju wala kena ujwa iheye ikaze nrongo zino wanaziwa na wanuzendelea haukaze muza hao zeroho za hao yo zeroho za hao wanaziwa na watiti wano yu ajali yensi ya kamili ayuzo ya rabbal alamin gar huo mbao huo wakati wunu wahe adhani yahe la yenshayesa ya kurubia harima baadhi ya mahala ya rabbal alamin ya Mwenyezi Mungu tunazihushinda yedu wangiyo mbili basi hautimize poinu njenraji yedu wambili basi owandu wangamizo wanaziwa na watiti wana waviolewa wanaziwa na wanu hauangamiza wemenyelowa wazaye maisha weangamize fitiria hawoneze fami Mwenyezi Mungu walekeze ze roho walekeze watubie warenti ze twabiambi hizo za huo wanano wa viole yonde ya mwandu shawo laikawo huono kakana ushanje walekawo huono kakwana ushanje wala kwana uparo badili wotodo violo wana hata waje wafe bahi Mwenyezi Mungu rishishie wa haraka eka huono ka fulani na fulani ngwa violeo wanaziwana na ukwa na uzia basi Mwenyezi Mungu wola waona ukangujozia basi mnike tauba umsamihi umbadili haraka ya zia tabiambi shamungu angalia ze roho zahe ma violeri wan zahema pedofili ma violeri wa menyo wanaziwa na watiti wan angalaze roho za hao haina ujoka ushanje umshanje rasa haina utujoka ushanje ya ransi bahi Mwenyezi Mungu hekum fayakun hele dzina la hao هما تزينا ما تقفل ياهو أنت الله الجبار أنت الله المتكبر يا خالق الخلق ورازق الخلق wabesheye msomo ikawo warejezo hao haraka watijomenya wasatene ya rabbal alamin to watashia namna ya warejezo hao haraka ili warejezo hao watijomenya wasatena watijomenya waulezi watijangamiza owana Mwenyezi Mungu wende ujuo rehunika wende ujuo izo ujoka ufanya angalia haina ujolekelea yabo ujozia za tabiambi za uviolo wanaziwa na wano Mwenyezi Mungu ujozia huono kangu ujozia mshanje ya enshi ya kenamo na tabia njema na malezi Mwenyezi Mungu msamihi umbadili yake mwema yatimenye mwana wa satena yatangamize mwana wa satena shawo laikawo Mwenyezi Mungu in ra'aita fi qulubihim wala ujoho angalio harimwe roho ya hai hundrukaka na uparoshanji wala kana uzia wala kana tubia shangu jorenga wa mwana wa mraji na wa mraji yangamizo wana haina waona harimwe ilmul ghaib uharimwe ilmu ya heza bwanda ya humon ukakana ushanje basi Mwenyezi Mungu tso warenga uwarejezo hao haraka ili uhifadhiwa umma uhifadhiwa wana uhifadhiwa ulezi ya jabbar ya qahar anta Allah al-azizul ghaffar mukawwiru al-layla ala an-nahar iyonde sunna
raidunga izonda zila mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yafanya hakahombela wandu yeheri yaombele wandu yeheri sheika ijamru ujoka ujayangamize wa umma yajia poteze mtume hamombela yedua hamba Allahumma sallit alayhi kalban min kilabika. Mwenyezi Mungu izora omba banu zinu ndizo mtume yafanya inunde sunna mtume yafanya haombela wa ummati za kheri shawole kaukano ya change wala kano paro change Mungu husahumono Mwenyezi Mungu yambehe umbehe akhira ili yatijangamiza ummati waho ya rabbal alamin. Dazila mtume yafanya yaombea yedua ya Utba ibn Abi Lahab yamba Allahumma sallit alayhi kalban min kilabika. Mwenyezi Mungu humbeshe ya simba yende ikahumtoa ili yatijangamiza ummati waho ya rabbal alamin. Basi yende dua rakahiomba ban ya rabbal alamin. Watukufu wa khair Mwenyezi Mungu namnikeni baraka mpartage video ino haku besho mwandoni waka problemu yirenge 5 minutes au 10 minutes mwandoni za connection njaka ujoka balanga mmonao ngamjoni samihi au ka njaka uona commentary ataba hantuona shati hakikisho kanga mwishia ngammonao. Watukufu wa khairi wa imani risaruho harimwe puwa ya mwando hiyo risaruho harimwa yepuwa ya mwando esheleye 10 minutes ngamjo harimwa yepuwa ya vili ilinjo uje yararu ngerije harimwa ye resulta ya hedua ya heze sura mfukarezila rejo utimizi ritowe Fatiha yepuwe ya vili bo watukufu wa imani yepuwe ya vili ikawo nga mwanzo ninjie abasayinu bo watukufu wa kheri wa imani yepuwe ya vili ngarombao Mwenyezi Mungu ya jailie ikenyo ntipia nganyibana ikenyo ntipia ngamwishiao ikenyo deo watina mbatabu itokawo yonti inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu yarininke eza khair. La hawla wala quwwata illa billah. لا حول ولا قوة إلا بالله سبحانه لا حول ولا قوة إلا watukufu ngarjonjar mwepo ya vili amjoni samia ukaye situation hiyo ketinyangu ya huwa naziwa na watiti wao Mwenyezi Mungu ajele mpartage video haku iwasulo mahala pia wajuu kana yensia hatu ekawa ze tabia zinika jazilwa ya wensi kena uparoheya kena ujwe heye kena ujwe kena ntsihaman bedezenti ekaze tabia mbizinu ngizo wanaziwa na watiti wanongo wafanyi wao ndongo mandezi hata zenti za kikafiri wallahi mndu katuzisha ndongojezi wallahi ça fait mal au cœur. Même les pays de kafir même les pays za kikafiri yani yorari humrudishia mna wa 2 ans 3 ans wallahi lazim c'est vrai c'est pas vrai ani muzison beshon tsona zeje emushangoro joteje mo kabufu oui c'est vrai subhanallah même les pays za kikafiri même les za kikafiri hata Faransa wazungu hata Marekani hata Dahubini walo zitendwa zina aktimbi yukarari mnamwana wa 2 ans 3 ans 4 ans bilo harangwa menyewa yukarari swafi yukarari yukani tsjije mrubitsa dezane komoraba inu sukondro juho watsungona mamza wala 4 wala 6 wala 9 wala 8 ans bas na bomromba wo islam c'est la honte c'est honte wanromba kawa wa islam ukawa amini Mwenyezi Mungu bano usilamu dao na mwana mtiti wa wasiza ibado mrugu toka unda raha hindi siza na mwana wa siza raha hindi mwana wa siza na wita onro menye basi omangamize yezililo izo ne zedulo irine matsozi ne sauti ya joka ulila husuni mwe Mungu ya muumba owa mzaya owana c'est dur c'est très dur ani muzisoni nyinyi mumwandu ntenga mjua haina mrungo mahala uliyo ngawe Rusi ngawe Marekani ngawe Faransa ngawe hamba kweli wote zungu ngoma zungu zenti za kikafiri mru zokarari humrudisha ndongo jizo mrisha mwana mshaya ule mndu haza warende jare ngwa izo didishia
anata wakati mrusha kaulange na 17 18 rakaja temis 19 hakaina mwanamume hizo shemna mwanamtiti wa season hadwita non c'est triste, c'est triste, quelle honte naramba riwa islam subhanallah alazim wa billah la hawla wala quwwata illa billah alodwa mbe nsingi wa matabu ramba ngabo tabu na mashida ngofikiro wana wao kwa tsulani yenzi wanazuana wao kwa tsulani yenzi wanazuana wao zadua zao kwa tsulani yenzi na zadua zao makbul ومرamba لم يجري عليهم القلم ولم يبلغوا الحلم wanazuana watuna madhambi wao kwa twanzishiwa zadua zao makbul Mungu yawasikinia hawa voreha direct hajibu rawe jawamba hotso ichenzi lilo hizo direct Mungu tojibu yurede mwana ine mazlum tizulumiwe tirende nimenyi wao subhanallah alazim watukufu gamjohar mwepo ya bili yepo ya bili ndezajiri Marekani ni mwenese ni difference tsaino ezajiri Marekani zahemru ya wawo George de la police wala ya wa ye mru noir Marekani ya muwa ya mkazasha wewe ndini banu ya msasanya ya muwa zendrongo hizo ngamjuao rizamba azita fijo na fijo amwanzo wishien inukta inuka wa Islamu wa kweli ishenrongo inuka wa Islamu wa kweli je angalie difference ya he dunia yenshio wangalie mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanu wasasanya wandu wanuari wadu wawawafu mrumkaza umdu gunguna muwafu na bongo shwate mrumshahe hareklame ambango nzoze tolaka eungo muhono mrumshebahe yafanya gujumtina JM ngenjo hamba zindongona nzona beza mtume ule wanashetindwa shini dai ili ujue ne kaundu Islamu kweli emrumshe wahe mruoi yafanya shetindwa shila Marekani yasasanya mru Afrika wala na bahafunga mihono na mindu ya msasanya mkazale gungunu ya muwa ba ya mudu ya tumdhara ya muyafe emrumsha hahe wayanshidiza emrumsha saha demande ya divorce ya emrumsha hambia wala polisi wala nsuta ninke yetalaka e divorce rilawane au kazi ndongo wazifanya zino wasasanye mru wala bala wa muwa watumsikinia wandu wakahishia hizo yakahamba vanoma miongoni mwezi ndongo ze dulweri dabuye mru ya doha hamba ntushindo respire anakutina tamba irumbi ntushindo respire kutumsikinia sha ukontinye utini watifu sha urido kumranze yembanga mkozo séduire ya 5 minutes ya mrutu kwambanga mfo nawe kutina haje na hutapozi urongo mhono toposho bawe imudu we mru noir hizo yemru mshaye hademande ze talaka mshaye hademande abango nzo divorce amba ntutsa ni rent subhanallah ukanguona ukahoye shida ina mru hamando hii ndogo nziru yatujeba masiutse haje mkaza gunguno tena mu ukazila fanyila wala yatsuhura arma kamera na fijwa filme wao yatomhara yemi mndu mshek maudu masihwe kazi yati mfanyila mbandongo bana nerve kana ujani kazale gunguno tena nangamiza baba aizo nyinyi bani muzisoni emrulo ndayendo eya munga mhono ngujota komanteruka ngoyodaye ewamboka bofu wafanyando ekango mtuno jemu kango mnika mhono abonde uju narendele ze habari yenukto nanzo nambe uharimwale suala lini enukto ndai enukto nanzo nambe ukamtsuona za commentaire za hanyo Facebook lewo ntsuona commentaire besetsa pienrongo bala ntsuona ta commentaire wala JM itsoka yonsi shayu Facebook YouTube ngamonoze zibira shahunu ntsuona dutsoka mjoke darasa ngenda ukamono ya fishi bale live no wandrongo wanjeza alhamdulillah ata njin regle telefoni nangali yumfano nanzonu unikedo kamtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angalia o wakati yabuwe Maka habuwe Maka hanjia Maka mtume Muhammad habuwe Maka hanjia Maka
Housoni mwa wandu wa Maka nema baba kurimweleza nize darasa hizo nsuzirejeza shambiro nukta na tuivumbua mtume habuwe Maka deva we watukufu wa Maka mtume raye janjo harimwe ya Al-Kaaba hondani mtume imibonza harimwe ya Al-Kaaba mtume afanya mtume hamba naduli Bilalan na mniparie Bilali yaje naduli Bilalan na mhire Bilali yaje dola Bilal Bilal dola Bilal wando wakahumdharauka ye mudu ye noir wakahumdharauka ye sharbo wakahumlaza bonsiwe mkaza mawe na humtabisha mtume nampare Bilali yaje Bilala paro ya Bilal mtumengu uparo Bilala biribu harmondu wala piye masahaba ima babako wa Maka nema ashraf nema notablu wa huu wambade ashraf asada watukufu Bilala biribu haratsengelea mtume nadhara ila Bilal mtume jusema tuangale masahaba فقال متومي هامبا كأني أنظر إلى بلال وهو يعذب عند أستار الكعبة الله أكبر أو كما قال متومي هامبا غامونو أمبا جغابيل غاموشيليو متومي هيمي راها كجابوا الكعبة راها mtume rakajabua Al-Kaaba mtume hamba Bilal ngamwesheleyo hamba ngamziwono abaha live hamada bahazichiriyo emaswaba ngweshiao ngono ndri hamba ngamono enamna Bilali yakawadhibiwa uharimwe Al-Kaaba yinobonze yevurwa yerwarilwa yetabishiwa baheye hamba ahad mtume banga mweshele hizo habari hizo sadiso zireje harime memoria ya mtume direct rakajabu Al-Kaaba mtume ngoshele mrumudu one difference ya mtume ne dunia ya leo ishi ya bwatukufu wona ye mwengozi wona ye mtukufu ya jaya lele dunia mtume Muhammad mweshele hizo uhonrabo Bilal amba mziwono jao wakaulaziwa we uloa yawe biwa we rohorwa husoni banjao wandu wa Maka pia ngo yao mtumamba Bilal wallahi lan yadkhula ahadun ma'i al-Ka'bah illa ant au kama qala mtumamba kabati yastahiki ni watukufu nyonse pia ni wandu wa Maka mlobana masahaba ni watukufu ganyi bana watukufu mwani kwa daraja Abubakar Siddiq wa mtukufu shahuka na wandu mabako wa Maka wakauhuda ilia ukawe tajiri wa mndu wa Maka wakauhimilia Umar ibn Khattab wa sahaba mtukufu shahuka na fami ukana mvuka na wandu wakaumuhimilia shawoi akaudharaulo kayemudu mwishe mtume Muhammad woji hakaudharaulo ukayemudu wayakaudharaulo ukaye esclave kajaka na famia humhimilia kajaka na wandu humanilia harendwa tsihindo hasijiniwa halazwa bonzi hatretewa nayi hakaziwa nkabwa hakaziwa mawe hatretewa nayi harendwa esclave kayemudu katina valeur mtume hambiye masahaba pia wallahi kabati mrulo bebana yastahik yandunge yanjie hondani mwe Al-Kaaba na swali hondani mina ye première fois wonibu wawe Al-Kaaba illa Bilal itoti Bilal taali ya Bilal nzobo Bilal nidunge bo Bilal taal ya Bilal
يا بلال يا بلال يا بلال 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 Mtume sala sallam hamba ya Bilal kabatsi mndu yastahiki yaduni mwel Kaaba sindobonze mwel Kaaba fil Kaaba ndo ndani mwel Kaaba itotsi ndaubo Bilal mudu noir plus que nous yaka esclave yarendwa naye na hadha huwa rasulullah wa Mtume Muhammad ndiye haja yatowe ndongoza ubanguzi tongoza udhara mwanadamu naam Bilali hadunga na Mtume wa njia hondani mwe al-Kaaba masahaba ngobonzi quelle chance Mwenyezi Mungu katwangalia sura ya za mndu na fami ya mndu na no de iman Mungu yakangala sura yokawe ujisa hariwe mnene we mtsala we bogosi no ze sura zaho zo ujisa uzourisa no inna Allah la yanzuru ila suwarikum Mwenyezi Mungu kadwangala sura ya za wandu walakin yanzuru ila qulubikum a'malikum yehangalia zeroho nizo ufanyao Bilal hanjia honda ni mwe al-Kaaba swalie na Mtume wasatimizi haroha bonze Mtume sallallahu alaihi wasallam hambia Bilal kalima très important ukoze darasa zabira zila njazamba basi Mtume hambia Bilal kalima très important wakati yambia Bilal ya hewo juma al-Kaaba ya wadhini Bilal yatojoka ujwa ya heye Abu Bakr Siddiq yakazale fuzila hai Umar akazale fuzila hai Bilal ya rwari yondo Abu Bakr Siddiq wala sahaba numero mtukufu na Umar numero 2 naam ya rwari yondo Bilal rwariya subhanallah kabati bahanu rwariya Abu Bakr Siddiq ambanzubo Bilal Umar ambanzubo Bilal rikaze mafuzi hatu rwariye ni rwariye Abu Bakr Siddiq rwariya uheye bedini inuka twangalia suraya inuka angalia couleur inu dini ya ukweli inde dini ya ukweli yarendo wandu pia sawa si wana wa Adam ye mtukufu mdeuro Mwenyezi Mungu rwariya bo Bilal rwariya basahe yabo jumtumamba kalima bokonja kana lamba ile kalima dalili subhanallah alazim Mtume sallallahu alayhi wasallam hamba kalima très dur Mtumanga la Bilal hosoni mu umma Bilal mudu na mwishinyi wandu mwarengat jidovi mwafrika au mudu na Marekani mudu mwamrwari yabaye mudu mwamuwa mtsoujua emane ubinadamu na mwangalie owajo binadamu wajo valeur ya mwanadamu na mwangalie Mtume Muhammad na mwasomeso wazungu wajue ewondovi Mtume Muhammad c'est le prophète Muhammad ujue valeur ya mwanadamu yavewa ni Mungu Mtumanga la Bilal hamba kalima ngilo très dur Mtumambaje hamba wallahi ya Bilal hamba wallahi ya Bilal hadithi sahih فيما معناه أقولها الآن والله يا بلال هذا البيت هذه الكعبة شرفها الله
وعظمها الله. والله يا بلال أنت اليوم أعظم من هذا، أنت اليوم أعظم من هذا. mtumabi ya Bilal amba ya Bilal ngamuhulavyo nisihulavya dina la Allah ya ulabondo mtume, c'est pas moi, c'est pas toi, c'est pas n'importe qui, c'est prophète. mtamba wallahi ngamuhulavyo bo Bilal wangu pia ngoishi yao ambe al-Kaaba yinu la maison d'Allah al-Kaaba Mungu hatukuza ya al-Kaaba yinu inde nyumba ya Mungu haitukuza hainika utukufu hainika sheo ye dunia pia haina mrongo tamania je aone nyumba ya Mungu ya je ya tufu ya al-Kaaba ya Mungu hamba Mungu hatukuza al-Kaaba hainika valeri na sheo. Wallahi basi ngamhula biyo bo Bilali anta liyawm wewe bo Bilali usiku leo unu na buwe Maka uheyao hojume al-Kaaba أعظم من هذا البيت ليونغا ومتكفو بو بلالي رهاني الكعبين. الله أكبر. نوار مود hamadame ngemtukufurane ndini leo bo mtume Muhammad anta اليوم leo bo Bilal أنت أعظم من هذا البيت. ngawe mtukufu rahani al-Kaaba inusu kwa leo mobile anta al-yawm a'zamu min hadha al-bayt. la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allah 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 Allah, لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. watukufu hawangalia zaminuiti ilirjohendelea umahala ilirtimizi Bilal mudu noir rahanasi mndu mudu yakazwao mndu jau ya sasa nyonsingo ya ulo haudhara uliwa Bilal lewonga we mtukufu rahana ndobi Bilal rahanu wandu wa Maka walovanu no ngawe mtukufu rahana ndobi Bilal rahane misihiri ya Mungu za nyumba za Mungu zilo duniani no zide misihiri ya Mungu hiyo ngawe mtukufu rahane ya al-Kaaba yinu leo yinu anta al-yawm a'zam min hadha al-bayt. Bilal hiya haroria al-Kaaba hawadhini atimizi ihotsindi horiliyo izor sari mwelezane za heze khutba kartuja ndongo razamba shainu ndongo za kamuhimu. Bilal mtume sallallahu alayhi wasallam ya mvumbu wa kamwadhini mtukufu wa hahe haunjio harimwaye puwe nimero trobo watukufu hautsahani njio harimwaye puwe nimero 3 ya mwiso ilinjo utimizie tem ntimizi za heze surwa zile namna ujufanya hawasulie puwe ya raru wakati mtume ya hafa na bonga mujua unyonsi pia timwambiani zwaru mwa darasa za vira ukamtume hambi ya Bilali ukana ماذا فعلت؟ سمعت خشخشة أو خشعت أو خشخشة أو خشفت نعليك متمنبي يا Bilal ukatsi shaye sauti yao
nezenkabwa nemindu ngawembeboni ho usoni mwangu. Ye mtume kajaparisha mndu wasa tena ye. Kajaparo yambia mndu tena. Jamais. Mtume ye hambia masahaba kangu anjo mbeboni. Hawabushira mbebo. Shamtume yambiwa hauyawonesiwa ni Mungu. Mwanadamu uloho usoni mwa devalu au paradis. Devalu. Mtume bila luka tihuono, tiishieze sauti zao. Tisha mrulo husoni mwangu wendo mbeboni. Ngami banu nge husoni mwangu mbeboni. Bilal. Nge husoni mwangu Bilal. Mbeboni. Ibanu udofaga. Habeni wakati natawaza mito swali raka mbili za udhu. Alhamdulillah. Ni wakati ya menyo udhu katawaza ito swali raka mbili za udhu. Alhamdulillah. Bilal. Watukufu hauroho harumenu kutoinu ninjie. Mjoni samihi ribeheze salamu za hatuneze amani wa mtume Muhammad. Na mtine mtume Muhammad zento saneze salamu za hahe. Mumtini ze jeemu za mstahiki. Ukayende mwongozi wako ili mtume Muhammad. Ya jaya gide ye dunia inu. Ya towe urasisto harumwe dunia inu. Ya towe ubanguzi wa rangi harumwe dunia inu. Ya towe udhara umanadamu harumwe dunia inu. Nandizo ya fanyili ya Bilal. Nandizo ya fanyili ya Bilal. No wamakango yabo. No watukufungo yabo. Mtume haka honesa. Ukainu dedini ya haki. Ito ubangua mru, ito udharau, na mumtini ya mtume Muhammad zento saneze salamu za haya. Haunjio harimwe puwe ya raru, karadhibu Bilali. Rihubeshe bahoze radhi za Mungu ziwendeleye, karadhibu Bilal. Rihunike zentosa, huritukuza, huriheza juu, siwadu, wende gids. Harimwa siwadu, ndawe na Luqmanul Hakim. Na An-Najashi dawe na jandawe na Mihja mudu ya fuhari mwenkodo ya Badr nyindo madhamana nyindo wandu wa hatu ikaw ngarju jifahari nanyi si wandu wadu ngarju jifahari nanyi shakar na ujifahari na wandu wa chanfu na tabiambi shangarju jifahari nanyi watukufu na ribesha Bilal ze salamu za hatu uharimwa darasa ya leo rajunji uharimwa nukta ya raruri timizi na mumbesha ye Bilal ze salamu neze amani bawa wakati mtume ya hafa sallallahu alayhi wasallam wakati mtume ya fariki basi Bilal hambiwa ya wadhini amatina wadhini Abu Bakr Siddiq de yarenge place mtume hende en person hambia Bilal ya Bilal wadhini harumum sira mtume mbabirishi sauti Bilalamba huni hulu tikamrumo hunrihuri hamnyezi Mungu abaturi umruha Mungu tulibere Mungu ababo basi hamba tikawadhini wakata mtume mwadhini wa mtume ni para wandu wa Joswal hamba mtume hafu basi tizia mtuta tina wadhini tena zabarindi hamba tina ushida nresiste titoshinda na resiste ikanga mwadhini na yulo suala muhimu na muzisa honi ngamanzo mlitwali ya tamaudu njeni mnikane reponsi maudu shamanzo haina mru yalifikiri ranzi suala ndali limadha lam yuadhinu rasul wa lam yuqim fi salat lam yakum bi iqamati salat abadan fi hayati suala ndali zabari mtume ranzu siku ya zalo hatajani kwa utume hataje yafe kajaparo wadhini wala kajaparo kim suala hujue reponsi ya hayo ganzo ujuso mhono jao avec respect utose 2 fois 3 fois avec double respect ujuse mihono avec triple respect uswalie mtume Muhammad quelle valeur de notre prophète zabari hindrini yatsuwadhini ikahushe réponse 3 choses zatsongeza mtume yatsuwadhini 3 choses
ranzi mtume ya zalwa taje ya feka japaro wadhin sido msiri wa Madina sido msiri wa haye timala hundwaji reka wa ruhanga wanziani ngondwa wanile dini yesu alaija kajaparo wadhin Umar ya wadhini, Ali ya ujwa wadhini, Uthmani ha wadhini, Abubakar Siddiq wadhini, Bilal ya kodo wadhini hakumu wadhini mtume, haina Islamu ujwa wadhini, shamtume kaja paro wadhini. Jamais. Pourquoi bufundi? Mtume ya tsuparo wadhini. Ndrongondar. Izo ngarjuzi jua maudu, arete jomenya etemu, baze minutingi zon chashinga zjo hisabasa. Izo ndizo rjuzi jua maudu, zabari hindini, mtume ya tsuparo wadhini. Wala ya tsuparo kimu, harimwe meshahe yonsi pia. Watukufu ilo suala rjudunga ye sekre zilobo hariabo. Maudu, huhanzahi Rabbal Alamina, sha maudu ngejoka na kabula 20h, ilirdo zia na kabula wa maharibi rezia. Ukabwe siso wenji ngarizia ule inshallah ta'ala, iyo ngejoka maudu 20h, mrati jo retard. Non, ngarjo do retard, fundi hamba 20h, abuyo 21h, kabata 21h, au ka 21h 40 abuyo maharibi aja, wala zimarizi. Yo lazima aja, beke maharibi aja lazima rizi. Karna ujwa rendele, ngarandele kwa maharibi aja, anzor ujwa rendele raswali. Aizo yabo 20h, ili lazima rizi avahe maharibi. Na iyo nge hamadu mwezo watumuri kufanya avahe maharibi, maharibi aja lazima rizi, rendele rafungu. Abasa itemwiri dire jamadu amadu mwezo watumuri. 20h, ate maharibi uja rizi. Na watukufu na rendeleye ze khabari. Bilal ibn Rabah yenukta na kanzani vumbuwe ndo kahambi ya Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu kana katwanza wadhini. Abu Bakr Siddiq kama stabu Bilali haroha Madina hamba henza yo kiso na paromwambia ni mtwanza nrejeza inji shamtwanza ni vumbuwe mna nukta mtiti ili rimsalimie Bilal rimlaulie Bilali basi rimreze salamu he kiso raka hamba ya heze habari zini basenza he Syrie dans l'époque du prophète ذهب إلى سوريا من زمان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم dans l'époque du prophète محمد بلال هنزا هيو هندا لول habaki ho kata Abubakar Siddiq afanya ena hiyo Bilal henza hiyo halola habaki ho Bilal basala labo masihu hawoni siwatabiri hawono mtume Muhammad sallam mtume amwambia ya Bilal hala zurtana kuja wari zuru mbavi banga sinahamu ya hahori huone Allah bufu hawono mtume tabirini mtume nde yamwambia tabirini dans le rêve Bilal laqad ishtaqna ilaik ngasina hamu ya hahobo Bilal tu nous manques Bilal viens nzuri laulie urantsile kaburi la mtume ngaona muda mwingi kudaja wazuru le kaburi la mtume kudaja wazuru le kaburi la mwanzani waho kudaja wazuru msiri wa mtume kudaja Madina wajawa wanaza nyumba za mtume na nrosha mtume ngawenda huu Bilal nzuri zuru baba Bilal mtume ngumjilio tabiri na wambika nzuri laulie Allahu akbar Bilal ajuhabo tasihambia mrumishe uka mtume ha nambia jana tabiri mtume sallam Bilal naam habari zatu na mzuru bati homwenda na mlaulie mtuma bali mrumshahe habana ranza turazur shakar na ubaki Madina ngarjodi tena rejehun hizo harejei hajahafu hiyo hadzi wale kaburi lake ngilo hiyo subhanallah kaburi lake ngilo hiyo hizo Bilal hanza habenza he Madina maka ayasiza he Madina ajala uli Abu Bakr Siddiq ala uli Umar ala uli masahaba wandu watamani ena yo ena ya kamili vire Bilal ende bo kaburi jwa mtume ende bo msiri jwa mtume ende haswali hazurule kaburi la mtume ende ahimi bo kaburi jwa mtume assalamu alayka ya rasulullah assalamu alayka alawli mtume mashallah yazunguna jela rme vacances inshallah utubanu juillet otu inshallah zunga jela rikema ke kamgavenze amina rabbal alamin sonse pia yazunguna jela rme vacances ijao yazunga jela rikema katul mukarrama harimu ya alkaaba nile kaburi la mtume harimu vacances ijao ya juillet utubanu yazunga jela rikema ka hanza rabbal alamin watukufu Bilal ibn Rabah hende hazurule kabura lekeza basabu Bakr Siddiq amwambia Bilal kuwadhini mbavi reshele ya mtume bayo sauti yako hiyo ndio sauti joheshelezi za wandu wakata mtume haukayo ndio sauti wakawadhini ndio mwadhino mtume wandu wasawadiwaza ye sauti
bila lamba ntsina wadhin ambatika wadhin ya wakati mtume bahafu basi wadhin wando jina do wadhin sho wajuhu wa mtume washindi Bilal ili maana namwambia no mwando na rumwetem ukamwana mtiti mrukamuudhi daza mwambia ni wewe ndini ya mwando ya huwa naziwa na waviole wao na zinu za jire moto ya violeo wajuhu wa mtume do washinda Bilal au kama mwana mtiti mrukamuudhi mrukamtabisha fatuza humviole Hasan na Husayn naziwa na watiti wajuha wa Bilal ya Bilal wadhini mbavi irishe mbaya hatu na bala Abubakar Siddiq mwambia haraya Umar mwambia haraya Ali mwambia haraya sho wanaziwa na wajua titi waja Hasan na Bilal wadi wakawadhini wakata mtume Bilal wadhini subhanallah Bilal akubana makabastafu amna wadhini mwishemba Bilal ya wajuu harimo au kabila do ya wajuu yakakumsiri ndani yukabujuu sauti yake nku akawadhini ndo ya sauti yote wasili Madina pia Bilal hapo juu handise adhan Allahu akbar umji wa Madina utramble udidima tparamwambia ni babi hadisi udidima urindinda umji wakaupiha waranti ze nyungu wallahi alazim ye adhania Bilal handisa Allahu akbar ye Madina pia ya kaupiha ziyo pia ze nyungu zivi ye shahula shivi ya kahomsiruni ya kaulima sefini haranti holima haranti zenrongo pia heini ya kaupi haranto pia ya kahulima haranti holima ya kaufanya hazaranti ya kausomesa haranti heina ya kanti ya kausoma haranti wakauswalize suna wabezi watimizi haraka warupia ye Madina ijaya zenzia haina mruhashebeza buitha Rasulullah jaa Rasulullah mtume haja karibode jaa Rasulullah mtume haja wanrupia ziakili kabati yarenga ukayo adhani ya adhan wanru wa Madina pia warenge ukamtume haja sefini mtume hasahaba yithiwa hayeya buisa Rasulullah mtume haja karibode yesawuti wio iwarejeza wakati wa mtume iwarejeza wakati wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Bilal hendelea ashhadu an la ilaha illa Allah zenzia zijaya wadzadze wa baba mashababi rampli zenzia zijaya zonsi pia zijaya wanadamu wonze hujaza msihiri hujaza ngwanzo waone mtume haja ngwanzo waone mtume yesawuti Bilal hendelea ashhadu an la ilaha إلا الله مدينة فيجو بس وقت بلال يوصل أشهد أن محمد رسول الله وقت يوصل أشهد أن محمدا رسول الله hakika ngamkubali ukamtume woinrume ya Mwenyezi Mungu ye Madina iremeji yonsi pia zililo kabati ya shinda ya resist zililo honziani zililo pia waremeji boishia ashhadu anna Muhammadar Rasulullah zililo zireme walili Madina ilili hata ikahamanda usiku mtume waye ya hafa wio wandu wa mmonao jao haunda usiku mtume yani kwa utume wandu walonda unaijao Madina ireme zililo ashhadu anna Muhammadar Rasulullah Bilal kajashinda yatimize adhan Bilal kashinda harepetele kalima hilo halirepete kajashinda timize Bilal kajashinda yamba hayya ala sala hayya ala alfala jamais hatsuhumi wa yabo haishelea ekaire wa heziumbe haishelea mtume ye Madina yeshelea mtume wanrupia wafikiri mtume haja bila lazio bahanu yabo kajashinda yatimiz o wanru wa makangwa wona situation très compliquée ye mtume haja wako tujua kama mtume rakajaja wako tujua kama mtume hafu henza he akhira shangwa fikiru mtume hafu na wala Bilal yeza jirindi banda yabo ne Madina wakubali warengo kola mtume na wala Bilal ndio wadhini
garjo juwa yesuiti ya hesekre ilo bohari yabo ye baada wambilo kawo rako tujua kawo mtume kajaja ungwa fikoro kama mtume haja adhani ya wakata mtume yakawadhini awasa haja hadunga na mtume waja demna warengao madina ija ya zekuwe pia zililo bila lahu miwa hazia harimwe ashadu anna Muhammadan Rasulullah katushindo timize adhan ngutorepete na zililo ye madina ngelilao narishie izo mjuhu wa mtume Hasan ya joka hamba wakati madina ya remezililo rishie mjuhu wa mtume Hussein mnamwana mtiti yakautongeza Bilali ya wadhini rijerishilie izo Hussein ya joka hamba bofu izo urambia izo njapa rohambia mratu joni kazandrabu izo njapa rohambia uti joni kazandrabu yewa juhu wa mtume uambia Bilali hindrini ewambie wandu wa Madina hindrini wandu wa Madina wajaze zililo ya adhanito ujoutimu yabaki ashhadu anna Muhammadan Rasulullah watukufu wakeri wa imani hawasilu wakati ilirjouzia yepu ya raru ilirizie duhusu ze sura mfukare zila isheleye rizitimizo wakati wale unu haukana inshallah taala maudunga sina ndongondra ruzilo treze importa de mana mtume ya tsuparo wadhini harimwe meshahahe ze ndongondra ruzatsongeza mtume ya tsuparo wadhini au ya tsuparo kim tsiba hingarjo kanzereleze de ze ndongondra ruyabidi rizifanye omwezi unu wa Shawwal ibanu fundi kujazidi waza njazidi waza wala tsadala wala njazidi waza shatkanza ritimizi ye 6 Shawwal ritijomelange yezahe sita nezentsihu zabaki haina ndongo ni ukontrole mihenda he programu ya hazo imana natuvumbwa ze ndongo ndaru ya bidiri zifanyo mwezi wa Shawwal dabwe kauri kau harimwa zetumu za Shawwal sita watufunga wapara wazilive tikahanzari timize 6 Shawwal ili mjwa helezi wa zendongo za nzomru ya fage zentsihu zinu za homwezi wa Shawwali bandari sari timizi 6 Shawwal shatuka balati diwaza shatida za kusudi vanumika diwaza zendongo niko uzamba shabala miuda za kusudi ni dolinda zepwe no mahala habo umala hahe zendongo hizo yode namna niko udunga bofu kujarambia njajujo mwambia ni warika ufanya tumu za 6 Shawwal zikanzari timizi ngerambe za bidiri fanye zentsihu zi aizo katoka nzari juwe zendongo hizo watukufu de zendongo ndaru hizo lazima rizijua abasa ino hautimizi le suala linu hautimizi le suala linu iliritowe Fatiha rizie douhusu ze sura razivumbu wa jana msina urepete zinji msamwishi ya jana yatuishia ngujorejei oharimwa iye video ya jana ishie ukangojo some suratul Fatiha usomene ayatul kursi neze qul zonrar qul Allahu ahad qul a'udhu falaq qul a'udhu bin nas harma maj unike wala mndu yanwe wala mndu lona ila problem ya la masahirna zila umnike yanwe mwandoni ngewandise usoma zila hendrini ngojwandisa usoma umtendo wa maji umfuze umnike yanwe wala mndu mfangilia ikango wafanyilo wenji kabasta gojo fanyilo wana famia umanzani ahondani zila problemu razamba za masahiri zila reka za vushe reka za jau reka kili reka ndombani reka pia za uza pia ngoju aizo umnike yanwe apre umsomeye ze sura mfukare razivumbua suratul An'ami na suratul A'rafi na suratul A'rafi na suratul Ar-Ra'd na suratu Taha na suratu Ash-Shu'ara na suratu rimnikani suratu Ar-Rahman na suratu Al-Waqi'a izo ndeze sura mfukare razamba suratu Ar-Rahman suratu Al-Waqi'a ngizo mfukare mria zisome ekamra sazi somo rimwambia nukana nganzao mru yakane ndrini mnavuraba yani mnavuraba wa normali mnavuraba ukadi mnavuraba ujoko mnaona kwamba mna strong jeje wala mraba strong basi wala mraba strong mnavuraba au mnandimu bofu mrokamba strong mndungu juo shifaransa tiji strong muhimu mna strong ukadi mna strong wao wala mnandimu alafu mnandimu au majiandimu alafu ukane na mbashingo wende ujue shingo jukanisho na mbashingo tijimba asali mbasali au nditiji sali au seli wende mjua usali au seli mbashingo muhimu mbasali au mbasali nde mjua ushingo alafu tishingo shinji mna shingo ujonjarimu mna kuliere mzima mna kuliere yani tutofikiri kaya bo ya tibakuli la shingo shamna kuliere oneje mna kuliere mjamba kuliere au mtu kuchola wala nambe kuliere au muhimu kuliere mna kuliere mtiti na hizo kana mna kuliere mna shingo wa kuliere hizo utsanganye harimwamba mdumu umelange
alafu ndo mahali ka ngaranzoreleze e yadunga abo msamuelewa za habari abo sarelewa ngaranzoreleze e inu ngarjoka urumia nongo hindini iliri juwe enamna embanongo shingo. Alhamdulillah ikabata tamba mushkila rumwaze hadithi za mtume neze suna ukangabo hadisi ya thibiti mtume sallam harumia shingo harimwanrongo yakaya umwa nimba hindu yo hadisi ilo harimwe muslimu ya nrongo fulani za kazajiri ajuli mwambiani apre shangabo usiku mtume harumia shingo mratamba kabo yo bidia shingo jukamba yo bidia sheleba ngaba ndambo ko ndimbarongo ishe utsamba yo bidia besho malaka tujwa shilende ne tsamba yo kabati suna aizo shingo ngo jukamba yo haramutsa na mrurumia shingo shele ngabo mrajamba kibane duwa yinu yithibito hamtume ngaba ndambo ko tsota complicate ndimbarongo ishe utsamba bo yithibito kata mtume yani abo katsili maele abo yithibito kata mtume njela maeleo desa hedin yabo mtume asoma rabbana atina fid dunya hasana mimi nilona masahiri nisome rabbana atina fid dunya hasana ashe rabbana atina fid dunya ndio mala undoje mduru mala undoje yani haina rongongizo na malazo yani yedininu Mwenyezi Mungu ambari mmombe kaja hansi limit ya humomba mngu kaja hansi limit yabo masala ni mranu kao mavushi yabo uyo mtume hazifanya mtume uko kaja kauruha mavushi mwanzo mtume afanye dua ya uruha mavushi yarenge ndimu yanwe na kaja kauruha mavushi wanadambo ko complicate ngo tsore otsebeza wareme wa kontra ukabo iyo tisuna yendimu yihonda hunada hundimu mbendo ya shirika yavumbulwa nda yabo kabata tarangoza haramu ndimu yangwanzo mtu marenge ndimu nekataka na mafushi yangwanzo mtume yarenge shingo yani yewe koraz aizo wadoko yabana dua ino mtume haisomo ino utsibidia arrahmaniyo bidia tena hosoma arrahman haunde de suratu toa yani sheleba kama nadamu nsokwanzani amjoni sami sheleba kati mezante mna haiba sheleba kati ngabo ko wozi twaza woto jona bala wasomo hata ngona ilmu njinji haku wasomo hata alafu woto tafijo na fijo wamezewa contrefundi you mtu masomo aradu mtume kada soma suratu radu suratu radu yobidia au de suratul an'am de ina hivi yobidia de suratul an'am au de suratu radu hunde arrahmani au kazi unaweza fungula aya za Qur'an na Mwenyezi Mungu ambaye wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa ngaribe hawo ya Qur'aninu ikaidala yamba Mungu alafu singarfanyo dala ya Qur'an itowe katendara mu mgangasha shanguro mu ya Qur'an asharange mnandi muna ndini hautowa zile masahiri zile uzungoni aizo eshele lazima nambeza kweli mianza ni keswiri ndondo eshele mratujobeza hati mna mushkila alhamdulillah ngarshukuru alhamdulillah narshukuri aizo watukufu narbezerendele aizo ekau sauti mizibala ye sauti mizedu kusafanya zerongo pia yemna ndimoi nembashingo inungo joka ufanya jebo fundi inu ngarfanya ujekarsa fanyila ule mredu wari sar mtu wazi habari inu sabaga mjoka urumia ekai saharabia yani ekau sango someola mndu ulona ila mbahindu ngujoka urabiha zila zindu zamjie masahiri ngujoka urabiha alafeka saharabiha musamwelewa sababu abonga mjibu ngoto ngujoka urabiha bo wasomnikala majala wasome mwandonia hano abaho umsomeyao alafu ngujoka udorabiha ngujorabiha ikasarabiha zila zindu zitsahawo za hema sahira sarabiha yaweza dunge ndini yabongo joka humninka yemba shingo ila nemba bofu shingo na vuraba kweli wala masahiri madunga joutawa shingo na vuraba izo zindu difference haya zema fushe gatoro hasamfu akuza wewe haya ngomniko ekasarabi hazila zindu shando kasarabi ngomniko ila mba strong nda ila mba strong mnika ila mba ndimu ila mba strong ila mba ndimu ila umnike na ila mba shingo wa melange alafu ngo tiona mba maji mbabititi usitemenji maji mbabititi wana maji mbabititi umelange na ila strong na ndini ila usitema maji mbabititi umelange alafu mnike yano mnike yano ngo mniko yano ikasahara biharabia ikasara bihezindu asatimis ngo mniko yano yahindi yifanye vidange hombeni vidange yahindi haina mba hindumbi yako zungoni hahe yende ya hose ibalieze ayazila wakahumsomea neze surwa zila imbalie imhose vidange inu vidange ndiye kautsanganya mba shigone ndini imavushe ya lawe ikambendu ya bwanda ya harimwe damune ziungo diare yasinyo bomze ngubalo diare yasinyo en forme en pompi
ayidungane niyo haina mba hindwe masairi ya njia nuzo ngudungano niyo yani handani ngumfanywe dua ya rabi hiranzi normal ya rabi normal ikasarabia yabasanda usautimize dua usautimize dabo joka komunikaila mba majila yanwe inunguno endi inungendo ya hose vidange mpompi oui vidange mpompi ndi yinde ya hose harimwa 30 minutes bala au 1 heure de tabala au 4 de tabala zahede za dakika zila ngehosawo haini mba nru ya ilozongoni haina husu haina masahiri yako yabaki mbatrasi ya tsuroha heze aya zila wasoma abo wazisoma ya tsuroha mbendrila ya bwenda ya baki yende ya hose ampompi direct diare ampompi yi hose direct kati yoyo mumze ya citron ila strong ila strong ila mwa citron strong mama citron non citroen non citroen sovumba citroen ilo gari wala tkanambe strong chati citron Citroen nga mjoka ilo gari la mwa Citroen ni gari tali labo kola Citroen yani Citroen na bokabati Citroen njema ya gari jema liko Citroen hamande de Citroen 11 yonde voiture njema duniani Citroen 11 ah oui Citroen 11 yani yoka Citroen yo marque ya gari ya Citroen udo Citroen alafu Citroen 11 yilo de gari jema 11 dai de mindu les pieds les deux pieds et mindu ya hao ko yo 11 omdomzima 1 omdomzima 2 yo 11 ayonde le voiture jema dunia Citroen 11 ilonga lijo husitiri bukana baraka yo katina bezo ya gazuali wala essence wala mafura wala ndini Citroen 11 ilonde le gari jema dunia Citroen 11 yo kuna kahambia mruka bano tirate bisi ngawena Citroen 11 Citroen bomze jisitir ukanga wena Citroen 11 jisitira te bisi tira te tre vanu le gari kaltsina lifuhaza mpine jusa ya Citroen 11 mukana baraka uremme Citroen 11 hizo ilonde le gari jemali jisa duniani boko iloloko lo usitire mwinyi tsibi yo Citroen yako ila ka Citroen yani Citroen ilonde le gari loko usitire mwinyi hakika ndono hizo fundi iliribe zerende shelo wakati ba usango hisao za minute sangazi sao au kanga simasihu shamaudu arjudani sana kabula hizo ikausa usomozi la dua sarubambian kausa usomozi la aya au sahutimizi hasaharabiha bwatukufu hasaharabiha ingo jofanaje bo fundi ikasarabiha godabo jokumnikemba ndimu ila nemba shingo ila yanwe omniko yanwe yafanye ye diari ampompi ya heila ya ihose haina babandu lombani hula ihose itowene mavushe neze ntini neze masairi zulombani ze kisti hizo ukausome Qur'an ya Qur'an ingo na puissance na sura mfukare zilo na puissance tena wakauzisoma wamsome yazo wamnikana maji ya Fatiha neze qulu zila ya hanwa ranzi ngao kahandisa yabongo jonga zifanyo hazo zungo ngomninko ilende yatoweze mushkila za heze kisti zilo hombani neze fibrom leo hadisa ende ya hose ze masahiri zatia ze fibrom mbani neze masahiri zatia ze tijindo biho jawu neze fikira mbiza hahe hosoni mwemrumme hosoni mwemrumshe za masahiri zila neze ndi ngondo wazire ndaje ende nila ende ya hose mfanyile diari ampompi watukufu abone suala labaki ndalini basi ekabu fundi tifanya shayemndu kajarabia na mfanye ranzi ani mniko ni 3 jours ranzi mfanye ikamramba bofuri fanya sebo hakanzarabia shaka jarabia au harabia shaka jarabia handu au ila mbahindura ke jaro handu wakatomjo jane réponse yesoli sojo fanya iyo très vite mratujobeza haba betata haraka bofu beza no namrengeza banzeno ngozo dwende hapo kaka jarabia ngojoka humrabisa na humrabisa kunaka humteha umhono hanywangi no kunaka humsasanye hanyo no kunaka humzingaremben humrabisa yombe ndo facile je kunaka humnikambendo ya satsena yo très facile emjo komfanya ngotsorongo mhono mkaze wetwa jujao wetwa ju makalima matsanu basi weyamba shanga nzo urengesiyo ukaze yakote siyo au serviette au keke makalima yo huyamba yemarabiha ya joro hao haina mba hindulo zunguni hahe ya porofangili wa hundunia ningejo kau declash yabo nganzo gwagwagwa na ficho 5 makalima matsan bas ekahumsomea duwa humfangilia kwanza rabia kajarabia ujisante kwa kwanza rabia kajarabia
kabati ndongo yinji 5 mo makalima matano basi utsarengo mhono mkazabo mutajuba njao ula mndu ba unaleka mtu ndrabia nsurabia mina mbayindwa msante mbendulo hunu jao nga mbendulo hunja msante tujije hawuntu sante ndongo nga mi normal haya nga normal bofunga mi normal ntu sante tabarongo okay ima ujewona basi utsarengo mhono mkazabo mutajuba makalima matano basi 5 mo ujewone kesha mbani kashjaro je haina mbendulo zungoni haina shambani reshanjo harimwe damu reshanjo harimwa yengozi ngojona yegwagwa yokuna comforce de makalima ya matsan hotsamba 1 2 3 4 5 zinongozisa aizo yabona mtende nimnikanize ntsiku zino mrengedu wa mfanyiranzi wakati yo wabire ntsundra rubano 3 jours 4 jours ngenje nimnikane makalima ya mrazota ficho mratjo balekati mnikane makalima kamna usoma zile sura kumtujina mwasomea tulikusungwa ni mjuoni ngamjo tafijo bofu wa mjuo amwanzo msomea Qur'ani ranzi mtoweze ndongo he Qur'ani wekati mnikane makalima banga misuruka kamna usomeze sura wotsamba ibo yanga sina besoin nditse ndabokofundara ni kama kalima ya utowe arabi he direct ze imba hindrilaw c'est vrai abakati mutuna be kansi abo mrumsha je ndongo bismillah ngem somea fatiha ne atul kursi shaze sura zangu jola watia komplika ya suratul rad na al-an'am na hizo pikutuna kayo 30 minutes za kamina 40 minutes kufundane towe dua ze aya ze dua makalime kartsamba amisuru kanga mjo wandu wenje ngwajote kali wotsenda wasome fatiha ne atul kursi mnika yana warengo mhono wa mkazabo bajawe mwananya au mndu msha yasomea la makalima basi wala mrumshandi so borababo ye borababo yandi so rabi hazila zindu ne fijo ne gogogwa zindrongozisi na minso nzaimbe ndiro ke direct normal ba no ngamanzora nzize ayazisomo msomeze sura ranzi mtsanza fijo mtsubeza mwende kwa mkaze mhono yembe ndiro no mwanzo yeze sura msome yisecurite yisecurize Qur'ani ikedalao ngemba hindu irohe iniroheze aya ndondondo de mana nsonze namwambia nabe makalima yabonga mjaranse 3 minutes 4 minutes watukufu hautsahani timizi ilirjero nane maudu rahane jatimizi ngabo wandu wanitsaha iliwafanyiliwa dua hamada wala wafanyiliwa ledzina la Mungu wandu boko wenji warambio alhamdulillah yo khair wasawa hundu kabuli wenji tisomo message atatlemeo izo kabuli alhamdulillah mshukuru Mungu anfikiro watu hunda za kabuli mbabiti kwa jatimu 10 harimwa 200 personnes wakawanambia wanziha baso wandu watsunambia kabuli ha watunda kabuli raha nabonga ndongo za 10 nabonga bo mzimana bakabofumira ha kabuli ranja hunda tsambe bala hamba ngonzo ndi abala bonzo lekeze msafara wenda Komori alafu dejanga mina 5 njenda hay yabo yengo joje ke kabuli keja nabo za mvyo zibalo kasitwenda hay toi c'est bizarre toi là toi c'est bizarre toi inga bandu bokao watowa sadaka yefatiha itolo yakabuli jasharaka tujua au kaze ndongo wakati wahazo rako jaja mathalani inga bandu bokao ngulindo mathalani ani ngulindo mahala fulani sharaka ujabulwa yebiro rake jabulwa hauze ndongo uzitsa hao ngwanzo permi bofuti ifanyile dua ya he permi sharanja hundra yedua iwombwa juzi ya hefa dzina Mungu ngabo zila sa yurja direct wandu wazi ngabo zila bokaunga zilindo wakati shaikabuli jashakotujua yengo joka urela permit ngo tsanza basayini uparo allo nzo urenge permit ya nabo hambilo ngo joka dafanye exam ikutsulindo si kwa exam ya haja ayekabulija shabe manabo munge ufacilite uhunde exam ya he permit uhunde shatsulo kabongo la lwabasa ushie allo bale dua ho ijakabuli bala ale dzina kula mngubala ijakabuli bala ngonzo mzunga uparambe allo bale dua ho ijakabuli bala he permit yabonzo urenge permisha kuna ufanya voiture ai saka mundu yanambio kayeye dua he hatwasada kai hanjar mwele dzina kula musha rakaja na kabul tumesaurende jira hamba ukana ngenda msafara waenda Komori ala fura hai ye mahala habalwa zenzia rahaba twamvie wanzo wendeje aizo watukufu wa khairi bala mfikiri watsano usisi problemu tsiwambia mrana mbiyeze ndongo ilini jue ukabala mutende tsifanya dua ngeti jahar mwe fatiha public ban tsibahi miuda zambabi na baleka tsidaza balanga wandu special wanambia dua fula mutia ili mdu amba amin alafu kwa janambia zendongo nja registre alafu yabo yo tsiwombwe dua ngude ujue habari za hao yawanika tsiwanika sha ekamrana mbia tsitiye dua yondeko kama faka watukufu wako au karambia Mungu kamnika hizo yanza ui shangabo ile kamramba mnike fulani ndongo fulani
yabomeli yoka ntse mru ashadiziza ila dua tena yoka muhimu tena kama ashadiziza ukaunono fulani mru fulani ulo mwade fulani ulo na problemu jao fulani yoka njeme kama ashadiziza tena rumwe dua mgungu juosha yoka njeme kama ngombo mgu tena ashadiziza zendrongo zile hizo watukufu ngabo wandika wataha wajombe lwa dua yesemeni jao tileo de semeni jao wajombe wa dua bao wasawani shabashibanu wantina fijo surtuda wala walono wanzani wao wahundre kabuli alafu watsungu wantafijo ranzi juzi uhondra leo siamba ntuta hanto efatiha yote na raha shanga bondu wantafijo ngejoko bidi beseri kubali amana wartafijoni wala walono wanzani watsungu wambio kamiti undra kabuli mimi mwanasa ndumrumme wala mija wala haizo wala wasamira ha wala hanja kaujo haina mrugu tamba ha ani wanhafilisho kafulana nambia bofundi ukare hundu kabuli haizo wantafijoni ata iliru watole fatiha aizo yabo ngarjo twalia zentuzin uhonde semeninu rijo siku yabidi watole wayo shamitu jona ukekanga rtofati ya nyumeni rangalo usiku mtume ya lola mzadzatu Khadija kuhamlolo mwezi wa Shawwal unu rangalo usiku ya mlola ya umbizwa naye au kabo usiku lona baraka mtume kada jotunga usiku to jao ya mlole mzadzatu Aisha aizo misurika usiku mtume akaulola Aisha baraka mwezi wa Shawwal amfikirika usiku wenza baraka halisi au kayo yakana baraka ndo mesha mtume na Aisha yabo mjo twaliana ngale bale mtume hamlola Aisha usiku ndi ibalaika usiku ndi datin mwezi unu wa Shawwal ilirjeru watole fatiha hiyo inshallah taala sha yabo kama mathalan wandomada wao watole fatiha yesu adaka mathalan mrujoto wesu adaka yenge joko fanya ayo kaina henda rumondongo za misihira au madrasa komori alhamdulillah imranzo ba yesu adaka ngujorambia kabati mushkila dejar sarveha materiali harma msihiri mashallah ribeha homjini miradumba juzi yanga lendi ngarjobe ka materiali inshallah harma msihiri ulo homjini hajambu msiri wa dobo tijimura madobo paraju amfikiri dobo paraju msiri wa do swali wano wanruwenji umenye ha hesikloni ila izubuke neti tsambazo msiri wo wandiso waha inshallah yelendi honre mardi ngaranzori wa saidi ya materiali ya simana mtanga na hizo kama kwanza hesoda kayo kabati mushkila shayo kana unjio harimwa ye ze habari zake fatiha ino no ngojobe hesoda alhamdulillah kana unji shayinu wanu wansaha ino makhsuso ino wanzao ino waongarjo iswadaka hawe hiyo ngarjo hangalia madrasa tsio localist enungo mhono yefikira na itowa hiyo ngujo ta PGM shade ungo mhono fikira kwa madrasa localist emanari sufanya komori zinji sufanya wanazono lobonze sufanya nzuani mwalima orifanya zinji faransa karja porofanya bandongo hizo yefikira na hajoka ikanga mtu efati haja hiyo hele zina Mungu ku yesemeni jawo hiyo owajonji abo hari ibanu ngarjo renge sadaka hiyo ngabo kalisti ngabo mzazi yabo fundi wa dini upara fundi Fatima uo besenga mrabo mjuo ya mjuo we usomeso wanazweni wa Granieri na kalisti na malambo solidarite na Saint Antoine surtout ndo wanawashi pia wazazi ikaudo ngalo wanashe watoto wa heba vyo pia yende ya wasomesa ya Qur'ani ya Mungu ya mzazi wajitole ya fundi mashallah wa khair hizo asomesa wenje alafu obahanu wakusomea bahanu mambo ao lokali alafu odo jawe baziziwa haukawo kwa hundre mapesa waliba ngojo moto atoa de 5 euro kwa tushinda waliba ye mwenye lokali ye odo jaye baya obahanu wakosoma alafu amba nguhuzo en place hiyo nguihuzo place hiyo nguhuzo mnariali jo wasuli matima bititi shair darasa hamdule fanya zinji nguhuzo ndongo za wasuli 10000 à 15000 euros 10000 à 15000 euros nguihuzo ikaye ya hao idoso meso wa ndini ya Mungu wadoswali abo wesomabo pia watosomabo ikahuzisa ngojambilo kalisti solidarite Granieri ya mzazi uye hambo fundi Fatima hasomesa wandu wenji hasomesa wana wenji wandu pia watosomabo watipotee watsangamie wasomabo ro wadzadzere makoko pia wasomabo ro wana watiti pia wasomesa bano abonge bidio kandi zonga towe fatiha ino esemeni jawari tole wandu aji wanu watole wandu wanyumeni wane fatiha au mru boko hakanjia hula shaka jawahia na baza ndongo na registre au kanga boka wanjia hula shaka jana baza ndongo njo hina zi registre ratia harimwe dua iliri wa registre ndondo zila ndongo wardiwa neshelezizo kabofu bashe wale dua hangu ndongo fulani bisenja kaina neshele ya nja yanziha ni bezen registre aizo titia yede fikira hangu ye ni wafiki kabofu yote fikirambi uka iliri do hundra ajira tarjerife haini mndu josome Qur'ano banu yabo no wajodo swalia yabo monsabo ri hundu faida sisi walo Faransa kalisti ajonda faida
solidarite granier wana hatu wadosoma abo tibas watibaziziwa ila place tibas wasomendo haukayongo yabo deja yoti leo yongyo na des années yongo yabo deja des années 10 à 20 ans shahini mwezi wodoliba mbabe alafu basa kwa tushinda waliba zetabu 19 na wemzadze wungu someso hedini hajitolea Qur'ani na hadisi ndoko zinji mashallah aizo yonde fikra hangu nloni ukakayiri wajonjia wambabo fundi dewe mrujonjia ukabofundi tujanzani njarumwe fatia haja hiyo dejo kanzanjia arumwe fatia haja hiyo afa mjojibo ka abwesoda kamra jokito wabo rirenge iritsohula ye mna lokali wo karto ajiri gartsungo mhula auke munyamba ngo huzo mna lokali sino ngujo baya ukwasa ngutonde mbaya watsungenda wakatsunga soma wajaba ziziwa aizo emna lokali wo inshallah yende fikra hangu narenga aizo ye unungo muhono ngudojua ndia besho ati mrunjo arimo fatia haja shangwanzo anjia arimo projet yo ba ya be bofunda mwanzo njia jumkirishia jomshakati mndu ba heulo na haja wa fatia haja masalan sha haishaizo na hamba bofo yoroko nje mwanzo ni participer zero hizo jumkirishia ba ke mndu yabo ya be bofo mwanzo ni participer reka mwanzo anjia arimo dua fatia haja hiyo hele zina kula Mungu reka katwanza njia shangwanzo ya saidie ukabofundise ya participer renge mna lokali huo ili wake libru kartsungo wa renge mna lokali huo riwambie bismillah na mlibe mwingi walibe mwinyi wado soma bure wanazueni wesoma ikamna shona to wa vero ayato wa 5 euro shefundi ngujula mbendru yale awike no kire fundi mzadze watso kansabo 10 na 20 atso somesa bai ibo ja 5 euro yeliba lokali ya wandu no hizo ikawa ja 5 euro la libi 10 euro shemzadze ngujorenga ule mbendru yale ya undemba mvu ya wasomeso wana akayo madrasa ifayo wandu pia hizo yonde fikira ya hangu mimi naijibiwa eni ajiwa ne fikira ngujota pebale ukayo fikira njema mzadze mashallah ili ya someso wana tranquilo watoto mwansinga rjonda ajir haina mrujo somabo watoto wado swala abo we somabo yo khairi na baraka hata mpaka dabona ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما يسؤال ريوزي ساليون رجوه جبار ما 2 jours 3 jours banu bwatukufu nousiku rjo fanya dua hiyo amjo mwambiani maudu armeda rasa maudu amjone nangale rants ebala mtume halo la mzaza twaisha yika dati hindi ya usiku hindo mwezi wa Shawwal kati yabo mjojua maudu ni mwambieni usiku rjo toa fatia haja hiyo rjo watolea owandu wajo participe zendrongo njema ya khairinu ya he lokali njema hiyo ya huwa nazioni walio kalist ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلي وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.